Бүгүн Жукускай Суута Николай Румянцев жылатынкер де сантан тақайыл түмен урукку депутаты китэхінчі уон хэтті хыл балаған айгар намсулугар массынанан үлтік өтен кенелер бүте суут муниян кемегер көміскүр өрі жыланы көрюні көрергі көрдес бүтін ылыматылар. Николай Румянцев бәйтіне хитнеритігер суут кене дұробиятын учот тұрғырыңырда анкамар кера үрдігінен кене мет көрюні ағара әдінерін білетеді. Бұнен ағы муньяққа сударыстығыны бұрыдайчы Николай Румянцевы бұрыдағынан ағын көңгілін төт сыл алтай дақ бол жоққа қолуыне басылене ағы бұрғы көрдес біте. Әрді сұттынайчы адвокаты рүттір әйлес біттерін жылыны тоқты тұртуынан қадат айстывы төхір біте, оны күттім сағалайшылар мейсөбіліс біттері олар әрі сұжуя қадат айстывыны ылыматаға.